Adissiatz a totes per aquel novèl numèro d'Eveniments. Sèm aquí a Bordèu per participar al Mercat Occitan. Podrem donc parlar amb de productors que parlan la lenga, mas tanben participar a una cantèra o encara una visita guidada e dançar amb lo bal que se desbana dins l'encastre del festival Mascaret. Anem, venètz amb ieu! Pensi que cada annada i a un pauc mai de monde que s'interèssa a la nòstra programacion. Uèi qu'es lo jorn dau mercat, qu'es lo còr dau hestenau e que l'organizam au còr de Bordèu tanben entà marcar la preséncia de las associacions occitanas en Gironda. I a totjorn hòrt de monde qu'es present e quitament toristas que s'arrestan entà veire çò qu'es la cultura vertadèira de la vila. Jo que soi estat convidat pel Mascaret dempuèi la debuta, perque me coneisson, perque soi occitanista, m'an demandat de venir, de participar per presentar la fruta un pauc e parlar amb la practica que pòdon venir aquí. Soi paisan bodièr, parce que lèvi mèle, mias vacas, los mens vetèths e los vendi en tròç aquí e au mercat, anèit a Bordèu per lo mercat occitan. E puèi en vau a còser quauque chic dab turas e veiram ben çò que vai. E i a de condicions per poder participar a aquel mercat? Cal parlar la lenga? Bon, es milhor de parlar la lenga un pauc, quand même, cal èsser sensibilizat, cal poder un pauc valorizar, almens valorizar la lenga occitana. Ausisse que i a la cantèra que va començar. Ò, aquò qu'es la tradicion dempuish la debuta dau hestenau, tanben qu'organizam cada matin au mercat una granda cantèra ont tot lo monde pòt viéner cantar las cançons emblematicas de la cultura occitana. I anem? Jo? Ò? Ò, plan segur. Allez, anem. Pomas, arrasim, higas e melons, tanbe dançan dau briolon, pomas, arrasim, higas e melons, que i a canta de nau. Alors, aquò me parla pas tròp. Las cantas de nau coneishetz pas? Non, coneissi pas. Pr'aquò, uèi la vòli cantar. N'avè dilhèu un mei gascon que tot, dilhèu. Son cantas tà dançar lo rondèu, e mei que tot lo rondèu gascon la màger part deu temps. E donc, uèi qu'anatz dirigir aquela cantèra? Ò, vam sajar de balhar los explics e har cantar lo monde, tà sajar que sii lo mei agradiu possible tà tot lo monde. Avèm gostat a totes los produchs prepausats dins aquel mercat occitan, un vertadièr regal. Pr'aquò avèm pas lo temps per la digestion e ja l'ora d'anar sus la visita guidada. Anem, venètz! Èm davant la catedrau Sent Andriu, ont, pendent la visita, vau parlar de la granda figura d'Alienòr, qu'a permetut lo desvolopament, notadament a Bordèu, de la comuna, de la jurada, e la jurada a utilizat sovent lo gascon coma lenga quasi oficiau de la vila. Donc, qu'a permetut de gardar la tralha d'aquesta lenga a Bordèu. Lo tèma de la visita es donc sus les hemnas capvath l'istòria de Bordèu e l'influéncia o la plaça qu'an augut les hemnas dens la societat occitana bordalesa. A Bordèu, la plaça de las hemnas dens la transmission de la lenga e dens lo desvolopament de la lenga, qu'es hòrt important. La visita guidada es acabada. Bon, me soi afanat un bocin per poder arribar a temps per lo bal. Allez, es partit! E aquí qu'aquesta emission tòca a sa fin, una jornada plena d'emocion e de descobèrta. Quant a ieu vos disi, a un autre còp, sus ÒCtele.